Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, kampay idi, madandanagan ni Doña Dolores iti posibleng aramiden ni Ruben ken kuana. Nukas pangarigan, tamaamuan na nga isugayam ti maysa iti utak ti pan nakapaltog na. Iti daytamet lagun daway, kinasarita ni Lindon ni Doña Dolores. Ket imbagana no anyapay dagiti plano da. Iti sabali bangir, nagturong dadayana ken Celia iti pagdagdagusan da Ruben. Ngemdak sanggasat tasaan da na danon tinaud-udi. Nagpalpaliw nga rod ni Ruben iti posible a pagpakpak niyan dagiti buyot ni Lindon. Ngem napaay ti baro. Nadanon ti rabii. Agururay ni Doña Dolores iti apartment. Itagagayem. Denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Rabiin, ngamsaan pa'y anagawid dadayana. Awan nga tanti plano da nga agawid. Wano nagkita damanan kin ni Ruben. Sana bale, mabilbilangan ti aldaw day chay a Ruben. Nalapit ngay sudan da kita. Naklokatan ti ridaw. Sika! Wan, siyak nga ro, Dolores. Apa naklat ka nakakita kanyak. Mama, inkuyog ko dito ni Auntie Ansing. Diana, anya ti kayat asawan daytoy. Anya ti rason apay nga inkuyog mo ni Manang Ansing. Siya kon ti subong batitilam, Diana. Inruar mo ti shotgun mo, Manang Ansing. Nabayagan na jak na ipudok ti shotgun ko ka. Italaang manano kaskasano. Sige Manang Ansing. Sumra kayon dito yung apartment. Makitam ti reaksyon ni mama man nakakita di rabi kanyak, Diana. Kasla aso nga aguuyong. Pasensya amon ni Mama, Auntie. Amon ti ugali na. Hay, aging nga dag dito apartment yo. Saan nga agbalin ti mading nga ugali na kanyak? Ta talaga kabilag. Danugak ti subsub na. Auntie, di mo ko maunay pigsaan ti agsaong. Amangan numanggag na ka. Nakariingan na yan ni mamam. Jack mo, Auntie. No daddo mga min, nakariingan iti kastoy nga oras. Diana, di mo ibagbagakan ni mamam ti ganwat tayo tapnusa na malabdan. Awan pa nagtalag ko kang kuana. Sige, Auntie. Sika, ganda kami lang ka ni Manang Celia ti makaam mo. Nasaya at mo kasta, Diana. Maramid tayo na imbag ti panggap tayo. No sana makibiyang ti inaam. Auntie? Ay, anay ko. Agsakit mutin ti rusok ko. Mabisinak sa mutin, Diana. Ala, mapantayon ijay kusina. Amangan no nakaluton iti pagarmusaran ni Manang Celia. Oh, di nakitaan iti nasakit, Dolores. Amo kakaguram ti kadak dito apartment yo. Apay asimurot ka dito'y Manang Ansing. San ka di amakumikum ka ijay kupraan na pagtrab-trabaho. Kat, umayak mo tagpasyar dito apartment yo Dolores. Pambarak mo tanti umay kumita iti juwa dito'y lugar yo. Anya, juwam ko na Manang Ansing. Dolores. Makasasawak nga minan. Isong agsapulak iti juwak dito'y. Agraraman abot. Anya di ko nam, Dolores. Agtanta na mitim ka mata kasarsaritak. Wano, ada puli mamang gagamon. Adaya yung bagbaga katawan mo't Manang. Nasiputa ka nagtanamitim ka. Kasta ti ugali dagiti mang gagamod. Sa bagay, agruprupa ka mo't kitya mang gagamod. Sanak nga gruprupa amang gagamod, Manang Ansing. Nagpinta sa kababae, ibagamkit din nga gruprupa amang gagamod. Dayan, kita man tilangan ni Antim nga Ansing. Naka-shorts itinakiting
kan naglipstick iti nalabaga. Baybay amlatan ni Auntie Ansing, mama. Aga pa kayo laang nutob ngaram. Buisit day tabak bakatan. Di pa'y lagawid ijay balay na nagbasit. Kasla balay ti kalapati. Nagadupay ti taraken na manok. Agbakasyon laang dito'y ni Auntie. Adamot utang ta na imbag anakam kan kuana. Gapo ta iso ti kinamangan ta idinaglibas ta. Masiksikoranak iti aramidan na. Kunamlan agtutubong agpapapansin kadag iti lumabas alalaki iti parangan. Mama, di mo kaning pagsikuran ni Auntie Ansing. Tapno saan nga agsakit ti ulom. At 20 na lamis ada naman, boss. Agyaman ak, Brando. Kasapulam ka di pa iti danam, boss. Sanan. Nagsakit ti ulo ka nakaraing. Nalabsak ti minom iti arak idirabi. Agpada kayo ni General Barbosa akariring na, boss. Sa dino tayo ni Ninong. Agkapkapi di hardin ti safe house, boss. Ala, agluto kayo ni Termosar. Mabisina kon. Matungpal, boss. Auntie Ansing, asidag tayon iti sentro daytoy nga ili. Nasaya at Diana. Nabayag mo ta panawon na sa anak ngayon may dinaydoy nga ili. Kasta ka di? Diana. Nagitilaan ka kabagyan tayo ti masansan nga umay iti daytoy nga ili. Ay, iparadam to ti kutse mi ti batok ti dakkel nga establishmento. Ibagakken ka no isadeng mo ti kutse. Sige, Auntie. Senyorita, awan ka di tinadlaw mo itay simrat ni Manang Ansing iti dayta nga establishmento? Kunak no siya klaang tignakadlaw, manang. Uray gayang matsika. Uwan, senyorita, sinabat kan kinablaawan adagos ti security guard ni Manang Ansing. Ti pagsid na awag. Apay adinak inkuyog asimrak iti daytang establishmento. Rumbang ko maakakuyog na. Gaputa siya ti adda kasapulan na. Mas daawak magnarod, senyorita. Imbaga na nga aguray talaangan dito'y unag ti kotse. Kumusta ti pagnang, Ruben? Sa anak pa yan nakapagtignay, Tata Ignas. Napanakon ka dagiti posible a pagpakpak niyan dagiti kambusor. Agam awanda. Anya? Panagkunak. Nasaganaan dan ti amin. Nasirib ti awanan pa in Brando. Dagiti imbaga na idi kanyak apangilimlim manganda kadagiti kontrabando. Kat nadalusan. Dakas deta apartaan, Ruben. Kasano no palabog ti inaramid ni Brando. Sigurado anay sagmakan. Anya. Imbag lakit din, tas andaan na panunot dayta awagas. Iti ababapan na rita. Mabalinda ka apatayon, babaan iti panang sorpresa daken ka. Mawata kong ti kahit mo asawan, Tata Ignas. Iswa ka na ayon ti panaganat ko. Tamangan no siya, ti maunaan dagiti kabusaw. Nakasarita nga tan ni Auntie Ansing ti amam muna nga abogado. Nalabit akasta, senyorita. Itay pa'y ngamin asimrot ni Manang Ansing dita. Sigunpay kan ni Auntie Ansing. Am-am mo matladay di papati kasarita na ita nga abogado. Ne, senyorita, rumwaran ni Manang Ansing iti establishmento. Wan ngakpaiso. Kasla bilbilinan na ti gwardya. Am-am muna nga taday ta tao. Kat nabayag apanawon asaan nga imay iti dayto nga ili ni Auntie Ansing. Pilyo day jay nga abogado. Nagadutin bagbaga na kanya. Auntie, anya ayat nagsaritaan nyo iti abogado nga amamuyo. May papaniti parikot mo, Diana. Nalaing ken mapagtal ka ni Atty. Reyes. Ado na kaso ti pinangabak na. Ngam, apay asaandak nga inayaban iti opisina. Apay asika lang tinakisarita.
Di kagdanag, Dayana. Uray sana si katinakisarita kang kuana. Adak mo tanang ilawlawag. Anya? Adang tugon daw ay panagsarita yung kanyator ni Reyes. Makumikom nga minita. Kasta ka di, auntie? Wen, Dayana. Mapantayo kitin. Tamang ano makita nakpay day nga abogado. Kat istoryaan nak tumanen. Manang Celia, agorder ka pa iti kanam. Nabsuga kon, senyorita. Ay, nagadumot nga minti in-order yu amakan. Ay na. Nabsuga ko na. Ay, nagbusing aran di pusag ko. Gapoy di busog ko anangan. ay. Baka turturog akmat na nabsug, Dayana. Agawin tayo ni apartment yu. Mabit lang at ayabak ti waiter. Tabayada kung tikinan tayo. Saan kang agbayad, Dayana? Ha? Apay asaan ko abayadan tikinan tayo, Auntie Ansing? Sana na masapul. Kidayak lang di manager. Libreng tikinan tayo. Anya? Sigurado ka, Manang Ansing? Kita nyo na yung bagdaramid, Dayana. Silya. Nayayan di manager. Kidaya ko na kastoy. Nagtungad. Kan nagisam ti manager, Auntie Ansing. Nagpintasak ngamin. Iso ngay missing. Malala, agawin tayo kidding. Senyorita, narnakanan ni Manang Ansing iti sofa. Wen nga ron, Manang. Talaga anarna ka ni titurog. Aging ka ita, mas daawak paylay tinaramid ni Manang Ansing. Kiniddayan na laang di manager ti restaurant. Saan tayo na nagbayad? Libren tikinan tayo. Uray siyak. Mas daawak, Manang Celia. Am muna nga ta, jay manager. Sigurado nga muna, gaputa saan tayo na nagbayad. Nakaskas daw dahito yung aramidan na. Nabayag namin ajak na kaden na ni Auntie Ansing. Gapot taday dilaang papati makaamam mula unay kadakwada nga kakasinsin. Rumuarak, tadyak kayat ti makakit-kita iti bakat akas lagrup-rupa bakas. Ne, asino day tabakat adakdakamatem Dolores. Sino kumapay, Manang Ansing? Awan mo tanti sa bali abakat dito'y no sana sika. Nagpintas mo tanay tabakus, Dolores. Unya. Mala, rumor ka nga roden. Tama nga no pungutan na katibakus. Buisit! Ay, napanan, tiawanan ba ina Dolores. Aging ka bambantayak ti kanakak. Pulos sa sana makaaramid iti dakas day jaburangan. Ay isti, Dolores, kunak kuma. Apay kaslad da kaguram, Doña Dolores. Anya tinapasamak. Buisit abak-bakatan. Dinadaul na daw ko. Asino abak-baketan tidakdakamatem? Jay ikit ni Diana nga agnagan iti Ansing. Bagtit day di abakot. Relax, Doña Dolores. Sana day ti pagsaritaan tayta. Talaga madadaal ti aldaw mo, no pampanunutam latan day jay abaket. Linton. Ala, agorder ta pa iti kananta. Sakbaya pagsaritaan ta, ti may papan iti plano. Mas daawak lang amin itaykan ka, Auntie Ansing. Kinidayam la jay manager ti restaurant? Libren tikinan tayo? Di mo lata ni kaskaso day dyan nakita, Dayana. Adala nga min karkarma na pasama. Ha? Anya akarkar na, Auntie? Ada nga min anting-anting ko. Iso amay sa lakid day ko iti manager. Librin, tikinan tayo. Sika talaga, Auntie. Nalaing kang agpakatawa. Adda pa yan anting-anting mo? Talaga mo, Dayana. Iso adi kan mas daaw. Noan niya dyan nakitam.
Lipat mo na dyan. Ay, Silya, di mo baybayan ti ka nakak. Wen, amo kasi kalaang ti pagtaltal kan na. Uwan manang ansing, talaga aday ta ti aramidak. Pulos ajak baybayan ni Senyorita Diana. Ay, amo meten ti ugali ti bruha ngay nana. Irresponsable na iya Dolores. Agraraman pa'y kidi amawagan iti dunya. Ha? Baybayaklatan nga wawagam iti dunya. Taday ta kang arog ti pagayatan na. Nairwamak ngaminan ang mangawag kan kwa na iti Doña Dolores, manang ansing. Ay, nawampari ko ti dayta, Celia. Amom ka diya nagsakit tinakamikin ni Dolores. Gapoy tinalas nga ugali na. Ha? Para magday ja Dolores. Ba nagasan mi akayat kakabagyan day di Roberto. Manang ansing. Nagsimpli laeng ti panagbiag mi nga kakasinsin. Mapnek kami ni Tanyaman nga dakada kami. Awan ti panggadak. Kat amangan no maibusan ti basit nga urnong ko. Anti ansing. Ha? Dayta ita ti pampanunutak. No sa dino ti pangalaki ti gastusan mi dito apartment. Ay, No api manaw kayo pa ilang amin ni Jebalay ko. Imbagi jay ta libre ti panagnaadyo. Adu pa'y ti maala na nga si daan tayo. Ipilit ngamin ni mama nga umakar kamin iti pagnaudan. Auntie. Patpatsem ngamin ni mama manakar arti. Kagatin latila mo kagreklamon. Imanugot aklatan iti kayat na ama pasamak. Tapno saan kami nga agriri. Mawatan ka, Diana. Marengrengak ngamin iti panagrekreklamo ni mama. Anti ansing. Simbangpet kamat kaya man, Dolores. Sa dino tinagapwam. Naskan ka di pa'y nga ibagakan ka no sa dino tinagapwak manang ansing. Naturod kay ta na sumungbat kanyak. Kaputawan ka ni ti pagtangak. Impagtamom dayta. Kunak man no nagsubli kan ijay balay mo, akas labalay ti kalapati. Ay, kaslajak kayatan tagawid. Kaya't kumiten tagnaad dito apartment nyo kan ni Diana. Ah, Dito ya ko nagnaad. Kayat ko dito itadakap apak. Anya ti isungbat ni Doña Dolores, iti dayta ana ibagaken kuanan ni Bakit Ansing. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken iti mo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.